بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хирал диналъул вацал ва яцал, нилъеца продолжение гьабулеб буго Рамазаналъул гурел Аллагьасул лагъзал абураб вагӀзаялъул. КӀудияб рохел буго кӀал ккурал чагӀазе, жинда гьеб нигӀмат, кӀал кквеялъул нигӀмат жинда лъарав, Аллагьасукьа хӀинкъиги жиндие гьеб кӀал кквеялъун щварав, тӀубараб моцӀалъ жинца кӀалги ккурав, ажру кириги жинца камил гьабун босарав, Рамазан камилго жинца босарав, камилго гьеб Рамазан малаикзабазухъе кьурав. فلا غيبة ولا نميمة, гъибат, чи каки гьечӀого, мацӀ гьаби гьечӀого, муъминзабазе зарал гьабичӀого, какдаса цинги кӀвахӀаллъичӀого, хӀарамаб жоял жаниве ккечӀого, цинги тӀубарал жиндирго кинал лугбуца Рамазан ккурав, къасе вахъун сужда гьабун, цинги вахъун чӀун, ахираталде Аллагьасул рахӀматалде хьул лъун, кӀудияб рохел буго гьединан жинца Рамазан тӀобитӀарав чиясе. Гьеб кинабниги моцӀазул БетӀергьанасул цинги лагълъун жив вугев, жидер батӀинги загьиралда релълъун бугеб, жидер шавал моцӀги Рамазан моцӀалда релълъарав, гӀадамал гъапуллъиялда ругеб мехалъ, гьел Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодиялда жанир ругел, ربانيون, Аллагьасул лагъзал, لا رمضانيون, Рамазан моцӀалъул лагъзал гурел. Гьеле гьел чагӀи руго гьел аварагасул рагӀи, жидехъ хӀакълъарал чагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل عمل ابن آدم له». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги Адамил лъимаца гьабурабщинаб гӀамал гьесие буго, цо лъикӀлъи гьабунани 10-де бахинабула, 700 цӀикӀкӀинабула. Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жалла: «إلا الصيام», кӀал кквей хутӀизегӀан. «فإنه لي وأنا أجزي به». Гьеб кӀал буго дие бугеб жо, дица гьабула гьелъие жаза. Ай, дица, дида гурин лъаларо гьелъие кьолеб гӀемераб жаза, кири. Гьес шагьватги тана, гьес квенги тана, гьес гьекъолеб лъинги тана, من أجلي, дие гӀоло. КӀал ккурав чиясе буго кӀиго рохел: кӀал биччаялда аскӀобги, цинги Аллагьасда дандчӀваялда аскӀобги. КӀал ккурав чиясул кӀалдиб бахъараб махӀ Аллагьасда аскӀоб мискалъул махӀалдаса берцинаб буго. КьучӀаб кӀиябго хӀадисалда жаниб буго, къала, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صام رمضان», Рамазан моцӀ лъица ккунаниги, «إيمانا», иман лъун, «واحتسابا», кири тӀалаб гьабун, Аллагьас цинги «غفر له ما تقدم من ذنبه», гьесул цебе арабщинаб мунагь чурула. Гьединго Муслимица бицунеб буго, أنه صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «من صام يوما في سبيل الله», Аллагьасул нухда цо кӀал лъица ккунани, Аллагьас гьев рикӀкӀад гьавула, гьеб къоялъ гьесул гьумер жужахӀалдаса 70 цинги хасалихълъиялъ. Гьединго Бухариялда буго: «إن في الجنة بابا», алжаналъуб буго нуцӀа жинде цӀар бугеб Ар-Райян, Райян абун жинде цӀар бугеб. Гьениб жанисан лъугьуна кӀал ккурал чагӀи, цоги батӀияв чи гьениб жанисан лъугьунаро. Гьел гьениб жаниб лъугьараб мехалъ гьеб нуцӀа рахала, цониги батӀияв чи гьениб жаниб лъугьунаро. Щибниги щаклъи гьечӀеб жо буго, хириял диналъул вацалги яцалги, гьеб кӀудияб кири, гьеб букӀунаро гӀицӀго квенги лъенги тарав чиясе, гьеб букӀуна цинги чара гьечӀеб жо буго, кӀалалъул адабал цӀунизе ккола, кӀалалъул адабал цӀунарав чияс бугеб жо буго гьеб. Аллагьасукьа хӀинкъарав кӀал ккурав чияс يحفظ اللسان, мацӀ цӀунула жиндирго. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухарияс бицараб хӀадисалда буго: «من لم يدع قول الزور», гьересияб рагӀи лъица течӀунани, гьебги абунани, гьелда гӀамал гьабиги течӀунани, «فليس لله حاجة», Аллагьасе щибго хӀажалъи гьечӀо гьес тараб квеналъулги, гьес цинги лъимтиялдаги. Гьединго кьучӀаб хӀадисалда буго, аварагас абула, гӀалайгьиссалам: «الصوم جنة», кӀал кквей буго цӀуни. Нужер цонигияс кӀал ккураб мехалъ, гьес къваригӀел гьечӀеб чорокаб рагӀи абиларо, цинги гьес гьев пасикълъиларо, гьев жагьиллъиларо, нужеда цонигин чи вагъана гьес абе: «إني امرؤ صائم», дун вуго кӀал ккурав чи. Дица гӀажаиблъи гьабулеб буго кӀалги ккун, чорокаб мацӀ бецӀун вукӀуна гӀадамал къотӀнор. Цере рукӀарал лъикӀал чагӀи гьеб мацӀалъул ошибка, гъалатӀалъа цӀунулел рукӀана, кӀал ккураб моцӀ гуреб моцӀалъцин, цинги кинха букӀинеб кӀал ккураб моцӀалъ. Абу Гьурайратица бицунеб буго, Абу Гьурайратги гьесул асхӀабзабиги рукӀана, радияллагьу гӀангьум, гьез кӀал ккураб мехалъ, جلسوا في المسجد, гьел мажгиталда гӀодор чӀолаан, гьезги абулеб буго: «نحفظ صيامنا», нилъеца нилъерго кӀал цӀунилин абун. Гьеле гьеб буго гӀакъилав чиясул хӀал. Щиб гьабизе гӀадамаца гӀадамал какулел, щай гьез жидерго кири гӀадамазе цогиясе кьолеб? Цахаб къоялъ хӀалтӀулев вуго мун, цахаб къоялъ щвараб, масала, 1000, 1500 гъурущ батана цо къоялъе, маркӀачӀуда дуца цогиясе кьуна майинги абун. Цо гъурущ кьоларо гъов чияс жиндирго гӀарцу, барахщул. Амма гъос къоялъ гьабураб гӀамал, бараб какалъул букӀа, ккураб кӀалалъул букӀа, бахъараб закаталъул букӀа, гьабураб хӀежалъул букӀа, майинги абун чӀобого кьолеб буго цоги чиясе. ГӀабдуллагь ибн Мубаракица абулеб буго Суфьяну Савриясде: «Я Аба ГӀабдаллагь, ле Абу ГӀабдаллагьила, кигӀан рикӀкӀада чила Абу ХӀанифа вугев гъибаталдаса, чи какиялдаса. ЦӀакъ рикӀкӀада чи вугила гьев чи какиялдаса». Гьебмехалъ Суфьяница абунила: «Гьев кутакалда гӀакъилав чи вуго Абу ХӀанифа, радияллагьу гӀангьу, жиндицаго гьабураб лъикӀлъи цогиясе гьез кьоларо». Цинги гьезул цо бутӀаялъ, хӀатта гьел цере рукӀарал лъикӀал чагӀазул цо бутӀаялъ хӀалалаб каламалъул отчет, хӀисаб гьабулеб букӀана, цинги цогидаб, чорокаб, хӀарамаб каламалъул гьеб кинха букӀинеб. Гьединго Ибну Къудаматица рехсолеб буго «Фи рикъати вал бука» абураб цинги бабалъулъ, Малик ибну Дайгъамидасан рехсолеб буго, гьесул инсудаса мисалин абун. Гьес абулеб буго, нижехъе вачӀанила РияхӀул Къайси, кӀудияв вали вукӀана РияхӀул Къайси, гьес цӀеханила жиндир инсул хӀакъалъулъ эмен кив вугин абун, бакъанидаса хадуб. Нижеца гьесде абунила гьев кьижун вугин абун. Гьебмехалъ гьес абунила: «أنوم بعد العصر؟» Бакъаниса хадуб кьижун вугев гьев, هذه الساعة, гьаб сагӀаталъ, гьаб заманалъ, هذا وقت النوم, гьаб кьижунеб заманищ бугеб? Цинги гьес мугъ рехана гьеб рагӀабиги абун, нижеца абунила гъо нижерго хъулухъчиясде, мун гьесда хадув а, гьесда хадув кӀун дуца гьесде абе, нижеца ворчӀизавила дуе нижер эмен, цо дагьав лъалхъин абун. Гьев хъулухъчи гьенив гьесда хадув ана, гьев хъулухъчи тӀадвуссинчӀо, маркӀачӀо как бан хадув горого, нижеца гьесде абуна. Нижеца, дуца гьесухъе, нижеца абурал рагӀаби щвезарунищ, эмен ворчӀизавилин, мун цо дагьав лъалхъин дуца гьесде абунищ? Гьес абунила, гьев дица бицунеб жо бичӀчӀулеб хӀалалда вукӀинчӀо. Дун гьесда хадув гӀунтӀана, وهو يدخل المقابر, хабалазда жанив лъугьунеб мехалъ. Гьев живго жиндаго вагъулев вукӀана гьев РияхӀул Къайси, гьес жиндего абулеб букӀана: «يا نفس, ле нафс, أقلت أي نوم هذا؟» Гьаб щиб макьуйин дуцищ абура гьев чиясде, жинде бокьараб мехалъ кьижа абила чи, تسألين عما لا يعنيك, нафсалда вагъулев вуго гьав, дуца дуего кколареб жойищ цӀехолеб бугеб? СубхӀаналлагь. Кколаребщинаб жо гурищ жакъа цӀехолеб бугеб? Кколеб, жиндир фаридуяб какалъул, кӀалалъул, цинги гьеб щиб жо цӀехолеб гьечӀо, гьаб кигӀанде босараб, гьаб киб букӀараб, гьалъул цинги багьа щиб, цинги кигӀан дуе харж бачӀунеб, гьеб жиндие кколаребщинаб жо бицунел руго гӀадамал. أما إن لله علي عهدا, дица гьеб рагӀи абуралъухъ. СубхӀаналлагь! ЛъикӀ гӀинтӀаме, хириял диналъул вацал ва яцал. Гьеле гьеб рагӀи, мун бакъаниса хадув кьижищ кьижулин абура гьеб рагӀи абуралъухъ, дица дидаго тӀаде босулеб буго чанго нухалъ Аллагьасе как базе, гьелъие кафаралъун букӀине гьеб. Дуца дурго нафсалъе кутакалда захӀмат гьабе, къватӀизабе, цинги дуца щибниги жо хӀакъир гьабуге. ГӀайша цо къоялъ гӀодой чӀана, радияллагьу гӀангьа, аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъ гьесие рехсанила гъой Сафия, аварагасул цояй чӀужу, нужеда лъалаха, гьел цинги кӀиго-лъабго чӀужу ячараб мехалъ гьезда гьоркьоб букӀунеб ревность, гъират, гъайрат. ГӀайшатица абун: «Я Бичасул авараг, дуе гӀела гьес Сафият كذا وكذا, تعني قصيرة, гьадинаб къокъай». гьел гьекӀи гӀун вукӀа мун абун аварагасде. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «لقد قلت كلمة», Йо, ГӀаиша, дуца абуна гьеб рагӀи: «لو مزجت بماء البحر لمزجته». Ралъдахъе дуца абура гьеб рагӀи рехани, ралъа чорокабила гьеб рагӀиялъ. СубхӀаналлагь. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. СубхӀаналлагь, мун къокъай гьеги гӀун вукӀина мунин абураб рагӀиялъ ралъа чорокабилин абулеб буго. СубхӀаналлагь. Жакъа нилъеца цинги чан сипат гӀадамазе гьабулеб бугеб, жакъа нилъеца чан бугьтан гӀадамасда лъолеб бугеб, чан гьереси гӀадамазде гӀунтӀизабулеб бугеб, чан гӀадамазе гӀакъуба кьолеб бугеб, хириял диналъул вацалги яцалги. Нилъеца абурабщинаб рагӀи, цинги гьеб ралъдахъе реханани, жакъа дуниялда ругщин ралъадал махӀцинарила: Каспийское море, Средиземное море, цинги Атлантический океан, Персидский залив. СубхӀаналлагь. Дуниялда ругщинал ралъадал, гӀурал махӀцинарила нилъеца абулел цинги рагӀабаца. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن العبد ليتكلم بالكلمة», цо лагъас абула цо рагӀи, цинги гьеб абураб рагӀиялъ гьев чи рехизе бегьула жужахӀалъуве, машрикъ-магърибалда гӀанса рикӀкӀад гьоркьоб бугеб. ЛекӀал ккурал диналъул вацалги яцалги, бищун хирияб гӀамал буго гьаб хирияб моцӀалъ къиямул-лайли, къасе рахъун тагьажудалъул как бай, таравихӀал рай. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قام رمضان», Рамазан лъица, Рамазан моцӀалъ щив вахъанани, «إيمانا واحتسابا», Рамазан моцӀалъ таравихӀал лъица ранани, иманлъун, кири тӀалаб гьабун, «غفر له ما تقدم من ذنبه», гьесул цебе арал мунагьал чурила. Аллагьас муъминзаби реццун руго, жиндирго каламалда Аллагьас абулеб буго, гӀазза ва жалла: «بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Гьел Аллагьасул лагъзал, РахӀманасул лагъзал, гьаб ракьалда жал гӀодове риччан хьвадулел, чӀухӀичӀого хьвадулел. «وإذا خاطبهم الجاهلون», жагьилзаби жидеда кӀалъараб мехалъ, «قالوا سلاما», жидеца нужее рекъерин гьабун жалго толел, гьел цинги гьелъухъ лъенчӀогон, гьелгун дагӀбадичӀого, гьелгун кьабгӀечӀого, «سلاما، سلاما», нужее мир, нужее рекъел, щегор дуниял цӀунулго гьел жагьилзабазул, гьел жагьилзабаго мун дагӀбадизе лъугьанани, мунги гьебго даражалъул жагьилчи ккола. Цинги мун гьесухъа къинеги къуна. Имам ШафигӀияс абухъе, радияллагьу гӀангьу, цониги гӀалимчигун дун дагӀбадичӀин абулев вуго, имам ШафигӀияс гьесухъа бергьун гурого, цониги жагьилчигун дун дагӀбадичӀин, дун гьесухъа къун гурого. Дица битараб жо устарги бичӀчӀуларо, цинги гьев дуца гьев жагьилав чигун дагӀбади буго, дуца гьев гьесул жагьиллъи ритӀухъаби, гьеб утвердить гьаби, гьев гьелда чӀезави буго гьев жо. Салама! СубхӀаналлагь. «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Жидеца къасе сордоги борчӀулеб, рахъун чӀун, суждаялда. Гьединго гьеб сордо борчӀи, къасе тагьажуд как бай гьеб букӀана, аварагасулги асхӀабзабазулги гӀадат букӀана гьеб. КьучӀаб хӀадисалда бицун буго ХӀузайфатисан, гьес абулеб буго, дица аварагун цадахъ как бана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо сордоялъ. Гьес Суратул Бакъара рагьана, байбихьана цӀализе. Дица абуна, гьанже 100 аят лъугӀараб мехалъ гьес рукугӀ гьабизе батила. Цинги ана гьев, дица абуна, гьанже, ثم فقلت يصلي بها في ركعة. Цоги ракагӀатги бан тезе батила, гьес гьев ана, дица абуна, гьанже рукугӀ гьабизе батилин абун. Нахъеги Суратун Ниса байбихьана гьес цӀализе, гьебги цӀалана, цинги Али ГӀимран байбихьана цӀализе. Цинги гьебги цӀалана, гьеб цӀалулаан кутакалда гӀодове ччан, цо тасбихӀ бугеб, цинги аяталсан араб мехалъ гьес «СубхӀаналлагьин» абулеб букӀана. «وإذا مر بسؤال», жо гьарулеб суал, аяталъ асул арма гьес Аллагьас гьарулеб букӀана, гьев цинги цӀуни тӀалабулеб бакӀалда, «تعوذ», Аллагьасда цӀуни тӀалабулеб букӀана, цинги гьес ракагӀат гьабуна, цинги гьев лъугьана «سبحان ربي العظيم» абизе, «فكان ركوعه نحوا من قيامه». Гьадаб лъабабго сурат цӀалулегӀан бахъун чӀарагӀан заманалъ гьесул рукугӀги гьедагӀанси букӀана. Цинги гьес абуна: «سمع الله لمن حمده», цинги вахъана гьев, халатго чӀана, «قريبا مما ركع», рукугӀ гьабурагӀан заманалъги вахъун чӀана гьев. Цинги сужда гьабуна, гьес абуна: «سبحان ربي الأعلى» ин абун, гьесул сужда букӀана добго вахъун чӀараб дулдарелъ гьедагӀанси цӀикӀкӀараб. Амма Абу Бакрин абуни, радияллагьу гӀангьу, гьес къасе как балев вукӀана кигӀанги гӀемер, гьев гӀодизеги гӀодулев вукӀана. Амма ГӀумарин абуни, радияллагьу гӀангьу, فكان يصلي من الليل ما شاء الله. Гьес как балев вукӀана кигӀанги, Аллагьасе кигӀан бокьаниги. ХӀатта сордо бащалъараб мехалъ, أيقظ أهله, жиндирго агьлуги гьес борчӀизабулаан какие, цинги гьес гьезде абулеб букӀана: «الصلاة، الصلاة! Как базе рахъа, как базе рахъа!» Гьалаб Къуръаналъул аятги цӀалулеб букӀана гьес: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة». Дуца дурго агьлуялде как байин амру гьабе, «واصطبر عليها». Гьелда сабруги гьабе, гьезде как малъе, жакъа абун течӀого метерги абе, сесаги абе, хехда руге, «لا نسألك رزقا», дица дуда ризкъи тӀалабулеб дудасан, «نحن نرزقك والعاقبة للتقوى», дица кьела дуе ризкъи, ахир буго للتقوى, Аллагьасул хӀинкъарав чиясе такъвалъе буго, къуватасе гьечӀо, бечедасе гьечӀо ахир, чӀухӀарасе гьечӀо. Цинги, نعم، كان أحدهم يصلي لربه, гьезул цояс как балеб букӀана, цинги какха عبد مشتاق لله, шавкъалда, шавкъ ккун Аллагьасе балеб букӀана. Жакъа нилъеца гӀадинан, цинги 5 минутал жаниб тӀаса бихьизабулеб жо, то мугъалса рехулеб гьир гӀадинан жо буго нилъер как. ТӀилица хъамун рачӀунел чагӀи рукӀунарищ мажгиталде? Гьединан руго нилъер жакъа как. Цинги гьез балеб букӀана гьев Аллагьасул цӀобалъе мукӀурлъун, цинги хӀелун, ракӀ бекун гьесда цеве чӀун, فيزداد محبة إلى محبته, жеги Аллагьасдехун рокьи гьезие цӀикӀкӀунеб букӀана, цинги гьезул шавкъи кколеб букӀана алжаналъуре лъугьине. Гьедин вукӀана, وهكذا كان من بعد, гьезда хадур чагӀи гьедин вукӀана. МухӀаммад бин Хафиф абулеб буго, гьесул цо чехь унтун букӀанила, чехь. فكان يشتد عليه, гьесие гьеб кутаклъи букӀана, хӀатта вагъаризе кӀоларо лъугьанила чехь унтун. Какде ахӀараб мехалъ, гьев ваччулев вукӀун вуго, цинги чиясул мугъалда дуе мажгиталде, гъосде абунила: «إن الله قد عذرك», ле, мун унтун вуго, чорхол хӀаращун буго, дуе гӀузру буго Аллагьас кьун, дуца рокъоб бай как. «فلو خففت على نفسك», цо дагьаб бигьалъи гьабуна, щибда букӀина дурго нафсалъе абун. Гьес абунила: «كلا, гуро, нужеда рагӀараб мехалъ, حي على الصلاة, какде рачӀайин абураб жо, нужеда дун вихьичӀонани мухъилъ, فاطلبوني في المقبرة, нужеца дун хабалазулъ тӀалаб гьабе. Ай, дун чӀаго гьечӀо. حي على الصلاة, какде вачӀайин абураб рагӀи дида рагӀун хадув, дун нужеда какил мухъилъ вихьичӀонани, дун чӀаго вукӀунаро, дун нужеца хабалазулъ тӀалаб гьабе». СубхӀаналлагь! Жакъа чан чи вугев, хириял диналъул вацалги яцалги. «حي على الصلاة» ин ахӀтӀел руго чанго мажгиталсан будун, ле, гӀадамал какде рачӀа. «حي على الفلاح», лъикӀлъиялде рачӀа. ГӀинго тӀамулечӀо. Киб щиб иблъул магӀна хъвалабулечӀо. Мансур ибнул МугӀтамира къасе сордо бачӀараб мехалъ, гьес ретӀун анила бищун лъикӀаб ретӀелги, цинги гьев вахун анила, цинги жиндирго рукъалъул тӀохтӀе гьес как балаанила, гьев хвараб мехалъ гьесул лагъас абунила, гьезул мадугьалзабазул васас абунила жиндирго эбелалде: «Я умма, я дир эбел, доб нилъер тӀохтӀа букӀараб доб рохти киб бугин абун, сардилъ нилъеда бихьулеб букӀараб, нилъер мадугьалзабазул, дида гъоб жо бихьулечӀин абун. Гъолъ абунила: «Я дир гьитӀинав вас, доб жо рохти гуро, дов вукӀана Мансур, كان يصلي وقد مات». Дова тӀохтӀа щибаб къасе как балаана гьес, гьанчи гьев хвана. Гьезда лъалеб букӀана Аллагьасул цинги кӀодолъи, гьел Аллагьасда цере чӀолел рукӀана. Абу ЗаргӀа ар-Рази, гьев вукӀана мажгиталъул имам. 20 соналъ мажгиталъе имамлъи гьабун буго гьес, цо къоялъ гьев вачӀанила, цинги цадахъ рукӀанила гьесда хӀадис тӀалабулеб хӀадисалъул гӀалимзаби, цинги хӀадис тӀалабулеб гьел балагьанила, цинги михӀрабалда хъван бугоанила, цо хъвай-хъвай бугоанила гъоб как балебал михӀрабалда. Гъоз абунила гъосде: «ما حكم الكتابة في المحاريب؟» Гьаб михӀрабазда жаниб гьаб жо хъваялъул, гьаб надпись гьабиялъул хӀукму щиб бугин абун. Гъос абунила: «Валлагьи, гьеб дида цебе букӀараб къавмалъеги бокьулароан, рихараб букӀана, диеги гьеб бокьуларо, дицаги гьеб нахъе чӀвалин», – абун. Гьез абунила: «هوذا في محرابك كتابة». Гьале дур михӀрабалъа гурищ гьеб хъван бугеб, «أوما علمت بها؟» Дуда гьеб лъачӀищин абун. Гъос абула: «СубхӀаналлагь! رجل يقف بين يدي الله تعالى». Аллагьасда цеве чӀун вугев чи, «ويدري ما بين يديه». Гьесда цебе бугеб жойищ лъалеб, щиб хъван бугеб, щиб бугебали Аллагьасда хурхун вугев чиясул. СубхӀаналлагь, дица гӀажаиблъи абулеб буго гьаб жоялъухъ, хириял диналъул вацалги яцалги. Хасго чӀахӀиял чагӀаца, дир кӀиявго беразда гӀемер бихьараб жо буго. Аллагьу акбар, как бухьун. Гьадин амалал мажгиталде. Парахат цо гаргадун цо чи вугони. Гьадин амалал, субхӀаналлагь. Аллагь нилъеда вуссун вукӀунила нилъ Аллагьасда вуссинегӀан. Нилъ цоги балда нилъеца беречӀчӀанани Аллагьас вуссани, Аллагьги нилъедаса вуссуна. Дуцаги хӀисабе, цо кӀудияв шайихасда цеве вуго мун, президентасда цеве вуго, цинги гӀалимчиясда цеве вуго, мун цинги довехун вуссун гаргадулев вуго, гьанивехун вуссун гьадинги гьавун. Пикру гьабе цебе жо. Аллагь, Аллагь, Аллагьасда цеве чӀун вуго мун. Амма Суфьяну Савриин абунани, ГӀабдурраззакъица бицунеб буго гьесул хӀакъалъулъ, أحد طلابه, гьесул цӀалдохъабазул цояв вукӀана гьев, гьес абунила: «Дихъе вачӀана Суфьяну Саври боголидаса хадув, гьес цинги فوضعت له العشاء, гьес лъуна гьецинги гьесие кваназе квен, цинги чамасдакги, гьениб букӀана цинги бананаги, гьев лъикӀаб хӀакъан квананила, гьев ватӀалъараб мехалъ, кванан вахъараб мехалъ, эхедеги вахъун какиги чуранила гьес, цинги ваханила доб على وسط гуро жиндирго гьаб тӀажуги щулан бухьанила, къиблаялдаги вуссанила гъос абунила Суфьяну Саври, я ГӀабдурраззакъин абунила гъос. Аби бугин гьадинаб: «اعلف الحمار», дуца хӀамие херги бай, цинги гьеб хӀалтӀизабин абун. Цинги гьес кӀиябго хӀетӀе лъунила мухъилъ, «يصلي حتى الصباح», рогьинегӀан как банила гьес. Ибну Вагьб дица абулеб буго, дида Суфьяну Саври вихьанила хӀарамалда маркӀачӀуса хадув, «صلى», гьес как банила, «ثم سجد», саждатан, цинги гьес сужда гьабунила, гьес гьеб бухичӀила, хӀатта боголил как ахӀанила. نعم، كانوا يتسابقون إلى الخير. Гьел лъикӀлъиялде цере кколел рукӀана, хириял диналъул вацал. Нилъеца жакъа гьалда тела гьаб. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.